Efo ni heddiw dyn ddod â'n EP newydd ni, un ar ôl y llall, sydd allan y Steddfod a mae allan rwan ar label like a ching. Ond dim ond newid mawr i ni dechrau gydweithio efo nhw achos maen nhw'n neud pob dim drosto ni ar y sli fel tai, as in maen nhw wedi bod yn gyrru caneuon ni sianeli radio gwahanol a ballu, a wedyn dyn ni'n cael mwy o sylw. Nathon ni ryddhau gan pwy ddudodd y ddau lawer gwell fel sengl, ond mae hwnna yn ogystal â'r trac gynta, beth sy'n ar ôl wedi i'r ddau na sydd wedi cael mwy o airplay a felly dwi'n meddwl erbyn hyn hynna sy'n cael ei gyfri, ond yn fyny'r grandawyr rili. Dwi wastad yn dweud bob tro bod ni wedi cael dylanwadu lot gan band fatha Big Leaves, Becan Eves, dwi'n dweud dylanwadu Saesneg, band o Skulls alle, a Queens ag Arctic Monkeys. Mae Ifan yn cynhyrchu ni, mae'n licio just cymryd rhyw 10 munud bob awr allai just i fynd ffeindio fideos ar YouTube i drio impression ni. A wedyn mae hynna'n diddannu ni yn diwedd ydy. Ag lot o beneidia allai, ie. Marged Gwenllian, wastad yn hwyr, bo man. Syml iawn. Bod o'n stiwdio neu gig. Ie, Marged Gwenllian, dwi'n meddwl sy'n fwyaf y Sifotecs. Mae'n licio cael bod... Mae gen i glys fatha wywer mewn swnt. Felly, mae'n clywed unrhyw rodyn sy'n allan o'i le, a mae'n licio jyst cael bob dim yn berffaith bob bynnag. Dwi'n meddwl bod ni eisiau jyst mynd sydd nôl i recordio, sgwennu o wwan tan pryd bynnag mae gen i beth arall i wneud, felly os nath i gymryd fwy oeddwn i'n meddwl i recordio, felly trio cyflwyno'r broses gael beth allan, gobeithio bydd yn gynt blwyddyn nesaf, felly.